Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, mari sipesikap dirinta, sibengketi kebaktinta alu rende arah sada lagu si babaken oleh song leaderta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pertama, majelis mengucapken selamat wari Minggu ku kerina jemaat si hadir bas kebaktin enda, ras man kam jemaat si mbutuhken pelayanan khusus, i pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Si peduaken, update dana penggalangan untuk pembangunan dan renovasi gereja per 25 Januari 2025. Janji Iman Runggun sebesar 783,8 juta, penggalangan dana klasis sebesar 2,417 miliar, penggalangan dana klasis si enggo itransfer ku Runggun 2,26 miliar. Si peteluken, ikataken kami man bandu kerina ntah pe turang si mereken perpuluhen ntah pe ucapan syukur, iarapken kami gelah ihubungindu Pertua Idawati Beru Purba i bas nomor 081328407883. Si peempatken, lakon persadan si badia ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 26 Januari 2025. Si pelimaken, pencanangen sasaran pelayanan GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Galatia 3 ayat 28, ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 26 Januari 2025, kenca dung kebaktin pagi. Iarapken kami gelah turang ras senina ula lebe kita mulih, gelah kita kerina jadi saksi pencanangen pelayanan gereja GBKP-ta enda. Untuk perminggun Solo, kegiatan pencanangen ilakoken i bas Minggu tanggal 2 Februari 2025, sekalian ras LPS. Si peenemken, rapat koordinasi ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 26 Januari 2025, kenca dung acara pencanangen. Pembawa acara, Diaken Rimelia Beru Brahmana ras Pertua Esra Diardo Purba. Koordinasi konsumsi, Pertua Idawati Beru Purba. Si pituken, katekisasi man anak remaja ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 26 Januari 2025, jam 10 seh 12, i ruang konsistori. Si ertugas emkap Pertua Emeritus Sinar Sibayang. Untuk wari Sabtu tanggal 1 Februari 2025, si ertugas emkap Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan. Wari Minggu 2 Februari jam 10 nyaksa jam 12, si ertugas Diaken Rimelia Beru Brahmana. Si pewaluhken, mulai minggu pertama bulan Februari, ibadah sore ibenaken jam 17 WIB. Si pesiwahken, PJJ ras PA kategorial ibenaken antara tanggal 2 ntah pe tanggal 8 Februari 2025. Si pesepuluhken, PJJ gabungen ilakoken i bas wari Rabu tanggal 5 Februari 2025, tuan rumah PJJ Pilipi. Ibadah ibenaken jam 19 WIB, iarapken kerehenta jam 18 WIB. Si pesebelasken, tuan rumah PJJ gabungan selanjutna PJJ Galatia, bage pe menyusul PJJ Korinti. Selanjutna, berita duka cita. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, nande almarhum Bapak Icon Sitepu, i Rumamis. Mari ras-ras kita ertoto gelah kerina rangkaian acara gereja ras adat banci erdalan salu mehuli. Dibata si masu-masu. Si 13-ken, berdasarken surat masuk arah klasis nomor 59/1.1/IV-2022, perihal pengelayasi geraken 2.000 rupiah per KK per bulan. Maka sesuai ras keputusan SMK, ibahan iuran 2.000 per KK per bulan. Si 15-ken, pindah keanggotaan arah GBKP Runggun Pangkalan Kerinci Klasis Riau Sumbar ku GBKP Runggun Yogyakarta Klasis Bekasi Denpasar, tergelar Putra Nanda Pratama Barus, tempat tanggal lahir Pangkalan Kerinci, 22 Juni 2006. Pindah keanggotaan turang senina arah GBKP Runggun Perteguhen Klasis Kabanjahe ku GBKP Runggun Yogyakarta Klasis Bekasi Denpasar. Gelar Peristiwa Tarigan, suami, Pirda beru Perangin-angin, istri, Janari Pepayosa beru Tarigan, anak. Selanjutna, undangen tenah kerja pasu-pasu tumbuk erdemu bayu, Rika ras Tivan, tanggal 29 Januari 2025, ingan i Jambur Tamsaka Medan, Jalan Jamin Ginting, kilometer 11 Medan. Selanjutna, enggo ilakoken kebaktian syukur wisuda Yosua Gunawan Perangin-angin, si pulung 43 kalak, persembahen lit buena 447.000 rupiah. Selanjutna, bujur ikataken kami man kam kerina si mereken persembahen pengatan bujur dan persepuluhen. NN Dong, NN MLM, NN Now, keluarga Bapa Nande Blastov, keluarga Bapa Gracia Purba, keluarga Bapa Ebe Nayah, Pertua Nande Ketsi Sinuraya, Mega Santiva beru Sebayang, datana banci sinen i bas momota. Enda me momo man banta kerina, bujur. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Minggu Epipanias si peteluken e me minggu si nuriken kerna Dibata ncidahken diriNa arah gerejaNa. Gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ateNa nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap man tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pegegehi, ingan pepaguhi kiniersadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguhna kita ndalanken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Perpulungen, undang kami kam kerina tedis. Mari kita puji Dibata alu rende i bas kitab ende-endenta, nomor 313, bagian pertama ras si peduaken. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Remin Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Sasali pusuh kami, layasi ukur kami, pengaruh Kebaktian enda lit i bas gelar Dibata Bapa si mada gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Roma 15 ayat 2. Tapi sekalak-sekalak kita arus perdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah ula bage erteguhna kinitekenta. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 281, bait 1 ras 3. Alu mehamat ipindo kami jemaat kundul. Pujin man kiniulin Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa, erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa. Sura-sura Dibata gelah tetap teridah paguh pengerakut kiniersadan gerejaNa. Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, kuasaNdu kap si jadi pengerakut kiniersadan kami kerina anak-anakNdu. Amin. Mari sipuji ka Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 421, bait 1, 2, ras 3. Sipujilah Dibata, pebelinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa, senang ras susah kataken bujur. Inget Dibata. Dibata kegeluhen manusia selaku gereja. Adi siperdiateken kecibal geluhta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda? Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejana, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakat? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Mari masuk kita ku bas paksa teneng. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakat? Mari kita ras masuk paksa teneng. Mari dage siakuken dosa ras kinilangasupenta, nehken tanggung jabapta selaku gereja, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 233, bait 1 ras 2. Jemaat ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa. Man banta si nggejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata, Aku nehken katana man banta, kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta, nina Tuhan. Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perintah-perintah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta ialemi Dibata. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pengalemi dosa i bas Dibata nari. E maka sipuji Ia, radu ras kita ngendeken ende-enden pujin nomor 423, bait 1 ras 2. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petetap tendingku, tenisindu me tertaban, teguhndu adepenndu. Lalap kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarndu, Bapa, mulia gelarndu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa alu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengndu. Lalap kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarndu, Bapa, mulia gelarndu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa alu mekuba. Perpulungen kundul. Gundari mari sibegiken sada persembahan pujian i bas Trio Tarigan nari. Temani aku rusur, bas perdalanenku. KekelengenNdu e Tuhan, man penalemenku. Useken lias ateNdu ku bas pusuhku, bas Kam ngenca lit dame badia. Temani aku, kawali aku, ula kutadingken bas geluhku. Temani aku, kawali aku, Kam me kubahan penendalanku, Bapa. Bapa, kawali aku, terangNdu jadi gegeh bangku rasa lalap. Temani aku rusur bas perdalanenku, kekelengenNdu e Tuhan, man penalemenku. Useken lias ateNdu ku bas pusuhku, bas Kam ngenca lit dame badia. Temani aku, kawali aku, ula kutadingken bas geluhku. Temani aku, kawali aku, Kam me kubahan penendalanku lalap. Temani aku, kawali aku, ula kutadingken bas geluhku. Temani aku, kawali aku, Kam me kubahan penendalanku lalap. Temani aku, kawali aku, ula kutadingken bas geluhku. Temani aku, kawali aku, Kam me kubahan penendalanku lalap. Kam me kubahan penendalanku lalap. Kam me kubahan penendalanku lalap. Terpuji gelar Tuhan i bas ende-enden pujin si babaken anak-anakta, Trio Tarigan nari. Tuhan si masu-masu i bas setiap pelayanenndu. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitab Masmur 132 ayat 13 seh 18. Kitab Masmur 132 ayat 13 seh 18. Enda siagoken secara responsoria. Kami kari ngogeken ayat ganjil, kam kerina jemaat ayat genap. Jenda nari ibacaken kami. Tuhan enggo milih Sion, ibahanNa ateNa e man inganNa. I jenda nari Aku jadi raja. Kai si iperluken Sion? kubereken alu simpar. Kalak si musilna kubesuri alu pangan. Imam-imam kupasu-pasu i bas kerina pendahinna, dingen rayatna rende janah ersurak-surak meriah. I jenda kujadiken sekalak raja mbelin i bas kesusuren Daud nari. Aku erbahanca maka kinirajan raja pilihenku tetap nteguh. Kerajanna paguh dingen ermulia, tapi imbang-imbangna mela akapna kubahan. Si barenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Terpujilah gelar Tuhan. Ope sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, malem kal ate kami i bas wari enda, i bas minggu keempat, minggu terakhir tahun 2025 i bas bulan Januari enda, enggo ibentasi kami, janah ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan, sabap tiap-tiap perdalinen kegeluhen kami, leben enggo iberekenNdu pengangkan, sura-sura, leben enggo idilondu kami, gelah nggejapken uga belinna keleng ate Tuhan. Ya Tuhan, kami sungguh bersyukur pada hari ini, dalam minggu keempat, minggu Epiphanias yang ketiga ini, kami boleh bersama-sama mengalami kehadiran Tuhan di dalam hidup kami. Boleh bersama-sama mendengarkan panggilan Tuhan, di mana kami dipersiapkan mulai dari awal tahun, tanggal 1 Januari, sampai tiba waktunya tanggal 26 Januari ini. Tuhan, berikanlah kami kesadaran betapa besar kasih Tuhan menuntun kami, tak pernah hilang, dan kami boleh menziarahi hidup kami yang telah lewat, dan kami bersiap untuk maju menghadapi, melewati masa-masa yang akan datang. Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Ajari kami arah kataNdu i bas wari enda, gelah ipersiapkenNdu ka kami guna ngaloken lakon persadan si badia. KemahenNdu si percayakenNdu wari enda, guna nehken kata Dibata. Kam masu-masu, bage pe kami kerina, meriah ukur kami ngaloken kata Dibata. Mbabai kami ersikap-sikap katawari paksa pe guna ngalo-ngalo, guna menghadapi kerna tantangan, ujian, godaan i bas kegeluhen kami. Terlebih ipakeNdu kami jadi pasu-pasu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas wari enda Minggu Epipanias si peteluken enda, radu ras kita ngaloken Kata Dibata i bas 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24 iogeken kami secara tunggal. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna menaken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si lenga isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bali pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus. Ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal. E maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadaanndu asum kam tangtangna ipilih nai. Terpujilah gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Syalom man bandu detaser kami si mbaru reh. Iya. Wari enda detaserta reh ras keluarga kerina, ngataken bujur kita man Tuhan. Syalom man bandu Mamre. Wuh, kayak trompet ya. Syalom man bandu Moria. Iya, terima kasih. Syalom man bandu Permata. Iya, luar biasa wari enda. I ja kita pe ngaloken lakon persadan si badia, perban sada minggu enggo sibentasi Pekan Penatalayanen mbuka sasaran pelayanan tahun 2025 alu dewasa ngaloken perbedaan. Wari enda pe, i bas bulan Januari enda, radu ras kita nggeluhken geluhta bagi si itentuken Tuhan. Amin. Seperti yang ditetapkan, ditentukan Tuhan. Mari kita salaman kiri kanan, damai Kristus, kita ditentukan Tuhan baik. Ya. Mungkin di sebelahndu detaser, atau keluarga detaser, atau ada yang baru datang. Semua ini adalah kebahagiaan kita di dalam Tuhan. Amin. Hari ini juga kita mau memberikan hati kita, pikiran kita ditentukan oleh Tuhan. Apa yang ditentukan Tuhan ini? Apa yang harus kita lakukan ketika Dia membawa ketentuan-ketentuannya bagi kita? Apa yang harus kita pakaikan agar benar pada zaman-zaman sekarang ini, ketentuan yang diharapkan Tuhan, yang diperintahkan, yang dituntun-Nya, yang dilakukan-Nya untuk kita, itu benar-benar nyata dalam diri kita. Ada tiga bagian hal yang perlu kita sadari. Yang pertama, ngasup nge aku jadi perpulungen nggeluh bagi si ngena ate Tuhan? Apakah saya mampu menjalani kehidupan seperti yang Tuhan tentukan? Yang kedua, ngasup nge aku jadi perpulungen ngawan Tuhan, ngikuti lakon persadan si badia wari enda, guna mpeteguhi kinitekenku? Apakah saya sebagai anak-anak Tuhan ikut di dalam perjamuan kudus ini untuk menerima penguatan dari Tuhan bahwa Dia ada dalam hidup saya. Yang ketiga, ngasup nge aku jadi anggota perpulungen, makeken potensi diriku si mehuli enda i tengah-tengah gereja Tuhan? Apakah saya sebagai anggota jemaat gereja Tuhan boleh dengan kekuatannya memakai potensi diri di dalam panggilannya itu? Potensi dekat dengan panggilan. Potensi diri, panggilan, calling, ya dipanggil, "Halo," kata Tuhan kan. "Halo, ini anakku yang kukasihi. Tolong hiduplah di dalam rencanaku." Dengarkah kita panggilan Tuhan? Kita lihat beberapa bagian dalam teks ini. Maka di zaman Paulus, ketika dia dipanggil untuk menjadi rasul, ada persoalan besar di dalam Korinti, jemaat Korinti. Secara khusus di dalam lingkungan pelabuhan yang kompleks, maka orang-orang di sana dibentuk dari lingkungannya. Bahkan ada perubahan besar bagi orang Kristen di sana. Mereka terkena yang disebut disrupsi. Perubahan besar-besaran. Perubahan pemahaman. Dan disrupsi ini terjadi secara masif di dalam lingkungan perpulungen jemaat Korinti, wilayah Korinti, pengaruh lingkungan, pengaruh situasi, baik masalah ekonomi, karena di sana daerah perdagangan, baik masalah sosial, hubungan, bahkan pernikahan. Teks kita lebih kepada, kalau kita baca i bas ayat 1 enda, kerna perjabun. Banci sibayangken kalak si enggo erjabu i bas daerah si kompleks, uga bapa nande i tengah jabu, banci lit sada pemahaman si berbeda. Mari sinen PPT si pertama enda. Ya. Ada pemahaman yang luar biasa, sangat berbeda di dalam jemaat Korinti. Mereka memiliki iman dan ada hal-hal yang mendasar dicabut dari akarnya. Disrupsi itu dicabut dari akarnya. Pemahaman yang sudah tertanam dicabut. Dipengaruhi oleh hal-hal lingkungan kita. Mereka mengatakan di dalam kehidupan sosial, di beberapa referensi mengatakan begini, problema yang dihadapi jemaat Korinti adalah konsep spiritual yang salah. Mereka berpikir bahwa hubungan antara suami istri dapat merusak spiritualitas. Karena itu mereka berusaha saling menjauhi, ayat 2 sampai 5. Bahkan mengupayakan perceraian, ayat 10 sampai 16. Dengan kata lain, mereka berusaha mengadakan perubahan status sosial untuk kepentingan spiritual. Coba. Perubahan status sosial demi kepentingan spiritual. Sangat terbalik, ya. Sangat terbalik. Untuk meresponi kesalahpahaman ini, Paulus melihat, jadi dia merespon kesalahpahaman itu. Paulus mendedikasikan dirinya untuk menyampaikan kebenaran. Mendedikasikan dirinya sebagai rasul untuk menyatakan terang Tuhan agar disrupsi itu bisa diatasi. Itulah ayat yang kita baca, 17 sampai 24. Menegaskan bahwa mereka tidak perlu mengupayakan perubahan status. Status itu tetap suami istri. Tiga kali dalam bagian ini ia menasehati agar mereka tetap berada dalam keadaan seperti pada waktu mereka dipanggil. Ayat 17, 20, dan 24. Bahkan ia secara eksplisit menerapkan prinsip di dalam konteks perkawinan. Itu ada di dalam ayat 26 dan 27. Pengulangan ini sekaligus menjadi hal yang mendalam atau boleh dikatakan inti. Bukan hanya untuk ayat 17 sampai 24 yang kita baca, tetapi seluruh pasal 7 itu. Jemaat Korinti tidak perlu mengupayakan perubahan status dengan harapan bahwa perubahan itu akan mempengaruhi spiritual mereka. Lebih bagus bercerai daripada spiritual saya tidak kudus. Ini persoalannya banyak ya, banyak sekali di sana. Tetapi Paulus mau menjelaskan, telitilah dahulu terhadap diri kita, pasangan kita, hidup kita, perbuatan kita. Nasihat ini tidak berarti bahwa Paulus melarang semua bentuk perubahan status sosial, di mana sebelumnya dikatakan di ayat 9, ia tidak melarang para duda dan janda untuk kawin lagi, ya. Di ayat 21, ia mengizinkan para budak yang mendapat kesempatan menjadi orang bebas untuk menggunakan kesempatan itu. Bahkan di ayat 28, ia mengizinkan perkawinan walaupun ia tetap menganggap hal itu bukan pilihan yang terbaik. Selanjutnya, ia mengambil contoh status sosial yang berkaitan dengan etnis. Orang Yahudi tidak perlu mengubah keadaan dirinya yang bersunat, begitu pula orang non-Yahudi tidak perlu menyunatkan diri mereka. Ayat 18. Yang dilarang Paulus bukanlah perubahan status sosial itu sendiri, tetapi motivasi di baliknya yang didasarkan konsep spiritualitas yang salah. Enda perlu sisadari. Lit denga nge konsep spiritualitas hubungan saya dengan Tuhan, konsep saya bersama Tuhan itu ada yang perlu diperbaiki, motivasi saya hadir di gereja, motivasi saya masuk di tahun 2025 bersama dengan jemaat yang lain. Motivasi saya ikut Moria, motivasi saya ikut PA Permata, motivasi saya ikut PA Mamre, motivasi ikut PJJ. Ndai hitung-hitung perban kita memang berimbang jauh dengan Permata yang hadir dan liburan, maka rata-rata dihitung kehadiran Pekan Penatalayanan hanya 10 persen. Ini juga menjadi gambaran bahwa memang kita mengakui banyak yang berlibur, bahkan sampai bulan Februari nanti ada perubahan-perubahan yang kehadiran itu belum stabil. Namun maknanya, apakah ketika kita hadir bersama dan masuk di tahun 2025 ini, bolehkah kita merenungkan bagian-bagian yang disebut dampak disrupsi ndai yang tadi kita sebutkan itu ada di lingkungan kita itu? Sadarkah kita mempengaruhi siapa diri kita? Enda kang jadi perenungen man banta. Adi Paulus katakenna, ula min status sosialndu e mempengaruhi spiritual. Justru spiritual enda me mbabai uga kita ncidahken status sosialta i tengah-tengah jemaat, i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah pendahin, i tengah-tengah situasi yang masif berubah dengan cepat. Kami berdiskusi dengan pertua kita yang di Solo, dia masih Permata, dia mengatakan, "Kami kan pendeta Permata ini, masih banyak kami mengambil satu langkah percepatan hidup kami dari situasi yang ada, mungkin kami buka Google. Apa yang mau kami lakukan? Putus dengan pacar. Kami buka Google, apa harus yang kami lakukan? Misalnya kami butuh status kami itu lebih nampak terang, kami buka apa prinsip-prinsip yang bisa kami buat untuk melakukan status kami itu bisa lebih nampak beda dengan yang lain." Itu bukanlah mewakili semua orang muda, bahkan orang tua, kita juga. Maun-maun kita, muat pengajaren-pengajaren si enggo ibereken orang tuanta mbarenda. E dengan hitam putih si terapken bas kegeluhenta. E erbahanca kita mantap kal bahwa inilah yang terbaik dari leluhur, dari orang tua. Zaman enggo berbeda. Anak-anakta mungkin lanai teralokenna uga cara-caranta. I jenda alu sederhana Paulus mereken dalan pulah. Saya bernafas lega, Paulus memberikan cara mengatasi disrupsi yang sangat masif di dalam jemaat Korinti itu dengan sangat sederhana. Sederhana dan sangat membawa kita kepada perenungan, siapakah saya, maka saya sudah sampai pada tahap yang sekarang ini. Apakah ada bercak-bercak lingkungan mempengaruhi pikiran saya sehingga saya seperti ini? Paulus dalam bahasa Indonesia katakenna, maka selanjutnya hendaklah tiap-tiap orang tetap hidup seperti yang ditentukan Tuhan. Kembali kepada bagi si ngena ate Dibata e erbahanca kita tenang ras aman. Amin. Iya. E maka nina, i bas perubahan secara besar-besaran dan membawa dampak setiap zamannya, la erbahanca kita mbiar. Genduari adi sinen kelewet Jogja enda, melala kang idah kami rumah dijual, ruko ditutup. Banyak usaha-usaha tidak lagi seperti yang dulu. Apalagi sekarang sudah online. Umur 50 tahun ke atas agak sulit mengimbangi berbisnis kalau tidak pakai online. Ya. Kemana nanti karyawanku ini kalau tidak dipekerjakan? E pe beban man banta, ma bage? Sebab kerina enggo banci itaruhken, GoSend, kerina enggo banci seh ku rumah. Seh kal buena tantangen si erbahanca kita ngukurken, memperhitungken, uga menyelamatken orang-orang di sekitar kita, bage pe kita. Bahkan anak muda, untuk mencari pekerjaan, cukup online sudah selesai semuanya. Cukup segala sesuatu yang resmi, yang dari pemerintah, kalau mau ke ranah pemerintahan, sudah ada. Bahkan beasiswa begitu banyak. Hal-hal seperti ini menjadi tantangan kita pada saat ini. Namun, hidup seperti yang Tuhan tentukan, menghadapi tantangan zaman, maka Paulus menawarkan, selanjutnya hendaklah tiap-tiap orang tetap hidup seperti yang ditentukan Tuhan baginya dalam keadaan seperti waktu ia dipanggil Allah. Enda si erbahanca kurang pengangkanta. Enggo nge sigejapken dirinta sekalak-sekalak enda berbeda dalam Pekan Penatalayanen hari pertama, kedua, dan seterusnya. Jelas, Tuhan menciptakan kita laki-laki dan perempuan itu sudah berbeda. Dalam latar belakang yang berbeda, dalam konflik-konflik yang berbeda, tantangan yang berbeda, pikiran yang berbeda. Beru Tarigan pe ndai dua kalak ras trio Tarigan nina. Dalam hati kita mungkin marga yang lain, "Ih, aku pe banci kari bage." Ya, kami juga bisa. Itu tidak masalah ketika kita menyadari bahwa kita menerima diri kita dan bisa menjadi bersatu di dalam komuniti secara umum dan komuniti secara khusus. Enda pe mbabai kita rukur. Uga tantangenta genduari, Paulus mbabai kita ku bas Kata Dibata. Panggilan. Dia menuliskan kata yang dipanggil. Panggilan kita, menyadari panggilan kita. Setiap orang ketika dia bisa mendengarkan ada panggilan di dalam dirinya, maka dia akan aman. Di mana pun dia berada, dia merasa damai. Di mana pun dia melakukan kegiatan, dia fokus pada panggilan itu. Amin. Adi kam mahasiswa, panggilenndu erlajar. Tapi buen kam mungkin erdahin, me lanai sesuai panggilen ndai. Adi kita orang tua, panggilenta guna jadi teladan man anak-anakta, sada bagin sidahiken. Maka panggilen ah ndai pe mempengaruhi kita dalam berkata-kata, dalam berbuat, dalam situasi pekerjaan. I jenda panggilen ndai menjadi satu kata kunci yang boleh kita bawa menutup Januari enda. Aku dipanggil seperti yang Tuhan inginkan. Apa? Sebagai bapak, sebagai nenek tigan, iting, biring, bulangen, mama, mami, apa panggilan kita dalam status kita itu, dalam tempat di mana posisi kita itu, apakah kita rasakan ada panggilan Allah di sana? Atau potensi kita, bakat kita, penyanyi, sebagai singer boleh kita melayani, atau banyak hal yang kita rasakan, potensi-potensi di dalam diri kita, sampai tiba pada umur yang ditentukan Tuhan, maka panggilan itu semakin menebal, panggilan itu semakin jelas, panggilan itu semakin indah kita rasakan. Kita tidak lagi membanding-bandingkan diri kita, "Ih, ia kalak bayak, ia bagah, ia bage, bage bayakna ia, bage ngenca persembahenna." No. Ya. Ih, ah, sombong kal. Mentang-mentang. No. Lanai je taraf berpikirta. Amin. Ya, taraf berpikirta adalah saya dipanggil Tuhan. Saya boleh menjadi berkat. Saya boleh menjadi persembahan yang harum bagi Tuhan. Oh Tuhan, pakailah aku bersama komunitasku, bersama orang banyak. Sehingga kita melihat hal-hal yang kurang dari orang lain, maka kita boleh menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan itu. Saling mengasah, saling mengisi. Paulus sungguh memberikan satu kesadaran, kalau kamu sebagai budak, jadilah orang yang dipanggil pertama, lebih lagi sebagai orang yang di dalam Tuhan. Kita tahu kondisi kita, tapi yang lebih lagi Tuhan mau kita sadar, kita ada untuk panggilan Tuhan seturut dengan keadaan kita. Pada ujungnya adalah kita aron Dibata, visi GBKP ya, aron Dibata. Mbabai kita jadi aron Dibata kerina. Aron Dibata e me maba terang Tuhan, itu secara umum, tapi kita secara pribadi ada panggilan yang Tuhan inginkan. Mari kita lihat dalam PPT yang kedua ini ya. Saya suka sekali gambar Tuhan Yesus ini. Lihatlah lembutnya Yesus memanggil kita, ya, memeluk kita. Kita pun terkadang-kadang seperti anak-anak ya. Panggilan dalam potensi diri kita ini Tuhan sudah tanamkan. Setiap orang ada bedanya. Setiap orang rasakan potensindu itu, kembangkan. Ula morahi potensi kalak. Ula morahi gegeh kalak. Ula morahi perbahanen kalak. Tekunlah di dalam kehadiran Tuhan dalam diri kita. E maka keleng kal ate Tuhan ngidah anak-anak Tuhan. Potensi dirina, tanggung jawabna ipakena alu mehuli, itutusina alu mehuli. Mendengarkan dan melakukan kehendak-Nya. I bas ogenta Mazmur 132 ndai, enggo lit i je standar janji Tuhan. Janji Tuhan mengajak kita. Daud mengutamakan Tuhan di atas segalanya. Daud bernazar kepada Tuhan agar tabut Tuhan mendapat tempat yang layak. Bahkan, mengacu dalam dua hal, usaha Daud untuk memindahkan tabut Tuhan dari Kiryat Yearim ke Yerusalem, ada kendala dalam perjalanan memindahkan tabut Tuhan, tapi pada akhirnya ia berhasil memindahkan tabut Tuhan ke Jerusalem. Itu panggilannya. Dia diperintahkan, itutusinya, ya, itekunina panggilan si itugasken Dibata e man bana. E maka berhasil. Orang yang telah diberikan tanggung jawab, la ia tutus bas tanggung jawab e, setuhuna perlu kita rukur, sekecil apapun itu. Usaha Daud membangun bait Allah bagi Tuhan, tetapi Tuhan mengizinkan Daud untuk membuat bait Allah, melainkan tugas itu dipercayakan kepada anaknya Salomo. Bage pe, adi sioge i bas Mazmur enda ndai, enggo isiapken Dibata kerina pasu-pasu Tuhan ku Sion nina ndai. Semua orang yang mendengarkan panggilan Tuhan, maka dia akan merasakan Berkat Tuhan itu datang langsung kepada dirinya, dalam potensi dirinya, untuk dikembangkan, untuk menjadi dewasa, untuk menjadi berharga, dan sanggup menerima perbedaan. Sebagai murid, sebagai orang yang setia di dalam Tuhan. Mari senina ras turang, i bas wari enda itutup kami alu invokasio Roma 15 ayat 2, tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Panggilan kita, setelah kita menerima panggilan diri kita, maka kita melihat orang lain. Di sanalah panggilan kita semakin jelas. Mengasihi orang lain memperkuat panggilan diri kita. Bukan fokus pada diri, tapi ketika sudah tahu ada panggilan diri dan memperhatikan orang lain, kuatlah panggilan dalam diri kita. Bertumbuhlah dia. Orang yang sudah tahu panggilan mencuek, dicuekkannya, itu sama dengan orang yang tidak peduli dengan Tuhan. Atau boleh dikatakan orang yang munafik, orang yang tidak meyakini bahwa Tuhan ada dalam dirinya. Menolak, selalu menolak. "Ih, rumahnulah, kamlah tuan rumah." "Eh, ula, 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 ula. Eh, ula, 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 ula." Hati-hati menolak panggilan Tuhan. Hati-hati dengan kata ula. Iya, melala nari persembahan enda, kai kin deba, leda, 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 leda. Hati-hati, renungkanlah. Bage nge situhuna si ngena ate Tuhan atau menguji Tuhan kita yang penuh berkat itu. Karena panggilan selalu pasti ada berkat. Panggilan selalu ada, kalau dibilang hadiah terlalu kekanak-kanakan, pasti ada ulihnya. Ulihna, kalak si tutus i bas Tuhan, rulih ia. Rulih i bas Dibata nari. E me pendewasaan dirinta. Nggeluhlah kita, nggeluh bagi si itentuken Tuhan, perban kita ngerana, erdahin bagi si ngena ate Tuhan, bage pe ikut lakon persadan si badia wari enda, maba kita kerina reh gegehna i bas Tuhan, bahagia, bage pe si gejapken panggilen di pendilo Tuhan ndai enggo seh man banta kerina, pribadi lepas pribadi. Amin. Salamen kita. Mejuah-juah, sehat kita kerina. Semangat tahun 2025. I bas nggeluhken geluhta bagi si tentuken Tuhan, ya. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni. Ayo Dibata enggo lit i bas kegeluhen kami. Rupa Allah ada di dalam diri kami pribadi lepas pribadi. Allah memeluk kami dengan segala persoalan. Allah hadir di dalam segala situasi. Allah membungkus kami di dalam harapan sehingga tidak pernah kekurangan. Allah membawa kami di dalam pemahaman yang kuat dan benar, melebihi kebiasaan-kebiasaan yang salah, spiritualitas yang salah. Kami dibawa ke dalam kebenaran, dibawa ke dalam kepatuhan, dibawa di dalam pendengaran tentang Allah secara benar. Pribadi lepas pribadi melakukannya. Ada tantangan, tapi kami saling memotivasi. Support system kami dikuatkan karena kasih Tuhan, dan termulialah Engkau. Kami bangkit maju di dalam sasaran pelayanan tahun ini, dewasa menerima perbedaan dengan berbagai-bagai sudut, memampukan kami untuk berakar, berurat, tumbuh, dan berbuah iman kami. Biarlah situasi global dunia, perubahan yang besar, baik buruk dan baik, secara umum tidak mencabut akar firman Tuhan dalam diri kami. Justru menambah kuat akar firman Tuhan itu, kuat, tidak tercabut. Apa yang Tuhan sampaikan, tidak ada yang sia-sia. Dan di sinilah kami bertemu secara pribadi dengan Tuhan dan sesama. Bertemu dengan Tuhan secara pribadi di pekerjaan, dengan sesama. Akar firman Tuhan itu biarlah tetap terjaga karena Roh Allah mendiami hati dan pikiran kami. Kuasailah kami, ya Bapa, dengan sukacita, kegembiraan, bahagia, bersyukur apa yang Tuhan berikan. Potensi itu ada dalam diri kami pribadi lepas pribadi. Ajarlah kami mengasahnya, ajarlah kami memeliharanya di dalam kasih-Mu, sehingga kami boleh menjadi anak-anak Tuhan yang menyenangkan hati Tuhan dalam segala segi umur dan situasi. Tuhan, inilah doa kami, kerinduan kami, pengendesen kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari radu ras kita tedis kerina, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, alu sikap sempurna sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dos si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan, genduari mari sipesikap persembahenta. Kata Dibata palas i bas kita nehken persembahen enda, Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Terpujilah gelar Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 218. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto i bas doa syafaat. Ibereken kesempaten man banta i bas minggu keempat Januari enda. Sigejapken keleng ate Tuhan. Ngeranalah ras Tuhan. Kai ate Tuhan terbagesen guna ngelebuh kita jadi anak-anakNa, gelah sieteh potensi-potensi dirinta guna ipakeken kemuliaan gelar Tuhan. Ertotolah i bas proses kegeluhenta sekalak-sekalak. Mari sipersada pertotonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, terpujilah gelarNdu wari enda. Enggo makeken si ngena ate Tuhan ibabaindu kami, maka ilebuhndu kami jadi anak-anak Tuhan. Ilayakkenndu kami jadi kalak si ngaloken Kristus, enggo ialokenndu kami jadi anak-anakNdu. Kami adalah orang-orang yang telah dipanggil di dalam Kristus, diciptakan baru, dan dipanggil di dalam potensi-potensi diri kami, latar belakang kami. Apakah ada yang kurang baik? Yang baik, semua mendatangkan kebaikan ketika kami meletakkannya di dalam Tuhan, diubahkan dengan cara Tuhan. Ya Bapa, hari ini kami telah menaikkan doa-doa kami secara pribadi. Kami percaya Tuhan telah mendengarkan. Terlebih juga dalam doa syafaat ini, kami berdoa untuk semua saudara-saudara kami yang kurang sehat, yang dalam proses penyembuhan. Baik Nande Hazel saat ini menunggu tulang silikon lutut paha. Kiranya Tuhan, dalam cara-Mu yang ajaib, dia boleh memperolehnya dan kembali dapat bersama-sama dengan kami bersekutu di sini. Bersama juga abang kami, Bapa Beta Ginting, dalam proses pemulihan kesehatan, terus bersemangat di dalam Tuhan. Berkat Tuhan limpah bagi Bapa Beta yang kami kasihi di dalam Tuhan dan keluarganya semuanya. Kami juga berdoa untuk anak kami Andrian, di mana beberapa waktu yang lalu dia juga mengalami tabrakan, tulang pipi patah dan telah dilakukan operasi dan juga dalam proses pemulihan kesehatan. Kami percaya Tuhan memberkati. Begitupun adik kami Prando dalam proses pemulihan kesehatan patah tulang paha. Kiranya dalam hari-harinya tetap setia di dalam Tuhan. Kami juga berdoa untuk semua saudara-saudara kami yang kurang kesehatan, yang makan obat setiap hari. Biarlah semua tetap sukacita dan mendengarkan panggilan kami di dalam Tuhan, mensyukuri atas apa yang Tuhan berikan kepada kami. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun, kiranya Tuhan berkati, baik ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Kami juga berdoa untuk semua saudara-saudara kami, anak kami, teman kami sepelayanan, baik Permata, Moria, Mamre, Saitun, KKR. Biarlah kiranya kategorial juga bersukacita terus di dalam persekutuan kami, GBKP Jogja, bersama majelis, bersama BPMR, bersama pelayan tim MMS, multimedia, singer, dan juga musik. Kami juga berdoa untuk perkembangan GBKP Jogja dalam pembangunan fisik. Tiba waktunya tahun ini kami akan merenovasi gereja. Dana yang telah terkumpul kiranya berguna dan bermanfaat, cukup bahkan membawa kebahagiaan, semua berjalan dengan lancar dan baik. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang sudah lama tidak datang ke gereja, dalam jarak, dalam waktu, kesempatan, kiranya Tuhan memberikan sukacita dan waktu yang tepat, pemulihan keadaan sampai boleh kembali hadir. Biarlah nama Tuhan ditinggikan dan dimuliakan. Bapa, kami juga berdoa hari ini dalam perjamuan kudus menutup Pekan Penatalayanan tahun ini, kiranya menjadi berkat, menguatkan kami untuk bertambah setia dalam panggilan Tuhan yang kami lakukan pribadi lepas pribadi untuk memuliakan Tuhan, untuk menyaksikan, memperhatikan orang lain, dimulai dari memahami diri dalam kesadaran diri kami di hadapan Tuhan dan sesama penuh kasih. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk ibadah kami hari ini selesai, kami juga pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Kiranya kami semua bersemangat dalam satu tim, dalam satu pelayanan, karena Tuhan lebih dahulu memanggil kami di dalam tim pelayanan ini. Inilah doa-doa kami, syukur kami. Dalam keadaan saudara kami yang sedang berduka, keluarga Nande Icon, kiranya Tuhan berikan penghiburan, dan dalam persekutuan kami bertambah maju, dalam kesaksian kami bertambah memuliakan nama-Mu. Persembahan kami, kami berikan untuk kemuliaan nama Tuhan, berguna dalam pelayanan gereja Tuhan. Inilah doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita masuk dalam lakon persadan si badia. Terpujilah gelar Tuhan. Enda me lakon persadan si badia i bas wari enda, guna nutup pekan penatalayanenta. Menaken tahun 2025 masuk i bas kerina pelayanan-pelayanan bage pe situasi kondisi keadaan geluhta, ibenaken i bas lakon persadan si badia enda. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Gundari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanan gelah penataan geluhta, erta-ertanta, ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe, ate Tuhan reh ku tengah-tengahta gelah erteguhna persadanta ras Ia, bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung, si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus? Janah asum si cepik-cepik roti, guna ipan ras-ras, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus? Erkiteken sada roti nge, maka kerina kita aminna pe nterem sada kula nge, sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit, Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke, lako nebusi manusia erdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh, kengasupen, ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna engkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata, ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti, janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi, ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab, alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Mari radu tedis kita kerina, janah aloilah penungkunen enda. Si pertama, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Dua, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. Telu, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Terpujilah gelar Tuhan, si ulihi ka sekali nari pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, seh maka sialoken ka lakon persadan si badia man ras minem ras Tuhan. Mari sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata, ngataken man bandu, aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Yesaya 58 ayat 11, bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Mari radu ras kita rende, ope sialoken. I bas Kitab Ende-enden 391. Alam dosa. Marilah enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngi-Na i je, idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, kerina taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken." Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenna nina, "Buatken." Kerinana taresa, "Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. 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 Adi Tuhanta Jesus Kristus bernina i je, idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo dung elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, inemken. Kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari kita ertoto. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende, kinulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadan kami ras Yesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Yesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icikepNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Terpujilah gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Genduari, mari sipesikap persembahan khusus Taman Tuhan. Paksa kita ku lebe kari sibaba ingan calung tandai, i bas depan enggo lit inganna. Tupung kita desken persembahenta, mari radu ras rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 218. Bagi semalna, si arah diberu reh arah kaus kami ras mulih ku tengah, bage pe si dilaki mulih ku tengah. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, musim baru la madin ketua. Enggo kenca seh i bas paksana, si penangki me dage totota. Bersih ras kurat tan ukurta, maka serta kita bas kerajana. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, musim baru la madin ketura. Enggo kenca seh i bas paksana, si orati me kata Dibata. Idur Pustaka Si Badia, gelah tambah rusus pengertinta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, musim baru la madin ketura. Enggo kenca seh i bas paksana, si endesken me persembahenta. Lah enda banci min erguna, bebelangken kerajan Dibata. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, musim baru la madin ketura. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, enggo banci kami ngaloken lakon persadan si badia. Janah terlebih gejapken kami, kami sungguh merasakan kasih Tuhan dalam hidup kami, dikuatkan melalui lambang tubuh dan darah Kristus menyatu dalam diri kami. Berkuasalah Engkau, Allah, sepanjang hidup kami, di tahun 2025 ini. Dalam segala perjalanan waktu, Engkau mengasihi kami. Dalam segala kekurangan, Engkau menerima kami. Dalam segala ketidakmampuan, Engkau tambahkan dengan hikmat talenta yang telah ada. Kami percaya, melalui perjamuan kudus ini, kami diingatkan untuk dewasa, bertambah-tambah dalam diri kami, menerima perbedaan, menerima diri, menyadari diri, menyadari di tengah zaman yang disrupsi ini. Tapi Tuhan tak pernah berbeda, selalu ada dan memberikan kekuatan besar bagi kami untuk menjadi orang-orang yang sukses di dalam Tuhan, berhasil di dalam kasih Tuhan, berguna bagi kemuliaan Tuhan. Terpujilah nama-Mu. Melalui persembahan syukur kami dalam lakon persadan si badia ini, nama-Mu ditinggikan dan dimuliakan. Di dalam nama Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam kap gereja, si jadi tanda kehadiren Dibata. Dibata mereken tanggung jawab man bandu. Lako engkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu guna engkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat? Erpadan aku, Tuhan, kusehken keleng atendu man sekelewetku. Terpujilah gelar Tuhan, sipuji Ia, sipenangkih ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 430 bait 1 ras 2. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sisempurnaken pertotonta, pujinta, kemulianta man Tuhan, i bas melasken pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Cidahkenlah kehadiren Dibata i bas dirindu selaku gereja, guna pengasup kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Puji Tuhan, kebaktinta ras LPS-ta enggo erdalen salu mehuli. Mari situtup kebaktinta, radu ras kita masuk ku bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Perpulungen, ipersilahken kami kam kundul kerina. Ula kita lebe sirang mulih, gelah silanjutken ku acara pencanangen sasaran pelayanan GBKP. Man kam koordinator, mik enda kami persilahken. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu. Ya, kami mengundang Diaken Mami Nande Emo sebagai MC juga bersama kami. Mari Mami MC dalam acara pencanangan. Kita masuk ke dalam acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2025. Tema besar GBKP yaitu dewasa menerima perbedaan. Mari, Diaken. Sebelum kita masuk ke dalam acara-acara berikutnya, kami akan bacakan rangkaian acara. Pembukaan oleh MC, terus penjelasan pencanangan oleh Pendeta Runggun, baru penyematan pin pencanangan, lanjut nanti ada perkenalan detaser dan juga ada perpisahan dari jemaat kita. Penutupan, selesai penutupan kita masuk ke dalam rapat koordinasi. Mari kita bersama-sama nyanyi dari nada. Kekelengen Yesus. Mari kita bersama-sama menyanyi dari Kitab Ende-endenta nomor 281, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Ya, bersama-sama kita bernyanyi. Kita nyanyikan dua ayat. Kempak manusia, desken Dibata, engkelengi Ia, kekelengenNa. Ngasamken kesah nggit kekepe ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedakenna, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Bujur. Man kekelengen kami, ula lebe kita si ermulih-mulih, sebab lit denga piga-piga acaranta. Si ndarat pe mari masuk radu ras kita kerina, gelah ras-ras kita guna ndalanken acara pencanangen enda, pencanangen secara runggun. Maka langsung saja kita masuk ku penjelasan pencanangen si ijelasken ibai pendetanta. Alu mehamat undang kami pendetanta guna langsung benaken penjelasan tentang pencanangen. Bage pe untuk penyematan pin man pertua kami, Bapa Kai, banci bersiap-siap ya, Bang. Alu mehamat enda pendeta kami. Nah. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda sibenaken pencanangen sasaran pelayanan tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Man banta si pulung wari enda, i bas penjelasen kami secara ringkas dan sederhana, ngatakenca man banta kerina kerna pertama lebe, kerna logo i bas wari enda. Mari sinen. Boleh kita tayangkan logo kita. Jadi tahun 2025 enda, si pertama itetapken sasaran pelayanenta e me dewasa menerima perbedaan. Memang kitik kal tulisenna, bage. Kari isebarken kari. Jadi, ogeken kami, erti logonta enda, cahaya yang ada di belakang, yang berwarna-warni itu, yang ada garis-garis, itu menunjukkan bahwa kita berbeda-beda. Mulai dari lahir kita yang diciptakan Tuhan, laki-laki dan perempuan, latar belakang budaya, latar belakang banyak hal yang membawa kita berwarna-warni. Pemikiran kita juga berbeda-beda. Namun kabar baiknya, tetap kita diterangi oleh kasih Kristus, sehingga lima daun padi, lima daun padi, pointernya bisa dibikin. Lima daun padi itu adalah representasi dari kategorial lima, baik Mamre, Moria, Permata, KKR, dan Saitun. Bersama-sama bertumbuh dari Allah. Gambar cicak Karo yang paling bawah itu menunjukkan identitas kekaroan kita dari GBKP. Alkitab sebagai dasar pondasi dalam menjalani kehidupan yang penuh. Ya, oke. Yang penuh dengan perbedaan, dasarnya kita menghadapi dengan firman Tuhan, kekuatan kita. Itulah lambang dari Alkitab. Dan dituliskan di situ Galatia 3 ayat 28. Sekalipun kita berbeda-beda, semua kita sama di hadapan Tuhan. Bage pe isi daripada Galatia 3:28, berbagai perbedaan kita sama di hadapan Tuhan, enggo ibelasken kami. Padi merupakan buah yang dihasilkan dan pembelajaran iman dari semua jemaat GBKP, khususnya kita pe Jogja, yang digambarkan dengan lima kategori, di mana filosofi dari padi semakin berisi, semakin merunduk, yang menunjukkan bahwa jemaat GBKP dewasa di dalam menerima perbedaan, khususnya dalam lingkungan GBKP dan secara umum masyarakat luas alu meter ukur. Bage me penjelasen kerna logonta, maka sepanjang tahun 2025 enda, dalam berbagai-bagai sorotan, kita diajak untuk dewasa erpalasken Kata Dibata, baik budaya, perbedaan karakter, perbedaan pikiran, perbedaan tanggapan, kerina kita ipersada. E maka, wari enda, mari radu ras kerina kita tedis, guna pencanangen enda gelah sibuka. Mari tedis kita kerina. Mari tedis kita kerina, man bandu si i darat pe banci tedis. Gelah sibuka pencanangen tahun 2025 sasaran pelayanenta e me dewasa menerima perbedaan, erpalasken Galatia 3 ayat 28, ibuka i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Baik, terima kasih, enggo banci kita kundul. Iendesken kami man moderator. MC. Bujur melala pendeta, mari diaken mami nande emo MC. Kita lanjutkan acara kita. Kita sekarang menyematkan pin. Man kita kerina BPMR bage pe majelis, harap kami gelah mari maju ras kita ku lebe enda, gelah lit kari penyematan pin i bas pendeta nari. Bage pe kari pengurus-pengurus PJJ, bage pe kari kategorial isematkan pin i bas majelis nari. Ersikap kita kerina. Mari, kekelengen kami, kita kerina pertua diaken, bage pe pertua emeritus. La lit kita si kita dingen, mari kita ku lebe enda. Gelah isematken pin i bas pendeta nari man banta, e maka i bas kita kari majelis isematken kari pin enda ku pengurus PJJ bage pe pengurus kategorial. Jadi, mari i jenda kita lebe BPMR, kenca dung kari pendeta kari ku BPMR, maka BPMR kari ku piga-piga ku majelis, e maka kari ku pengurus debanna. Bage pe ersikap kekelengen kami si mewakili i bas PJJ, bage pe kategorial, gelah banci kari isematken pin pencanangen enda dewasa dalam perbedaan. Bage pe kari cia isematken pin. Ya. Mari pendeta, enggo banci benaken. Terpuji gelar Tuhan, kami enggo pasang kami pin kami perban sanga si ndai arah klasis via Zoom kita enggo membuka sasaran pelayanan pencanangen tahun 2025. E maka mewakili kerina kita, kami BPMR, kam lebe isematken pin enda, gunana pin enda, setiap kita ku gereja, man banta kerina serayan, setiap ku gereja sipake. Bage pe kari arah pengurus PJJ, ibereken kami, ipasangken i jenda, adi sektor-sektor mau memperbanyak untuk jemaat-jemaat sektorndu banci ipesan. I jenda perwakilen lebe, e me BPMR, majelis, pengurus kategorial, bage pe pengurus sektor. Jadi pertama lebe ku BPMR ras majelis. Tes. Untuk semua pengurus PJJ dan pengurus kategorial diharapkan untuk bersiap-siap dan masuk ke dalam gedung gereja untuk penyematan pin pencanangan sasaran pencanangan pelayanan gereja GBKP. Sekali lagi, pengurus kategorial dan pengurus PJJ sangat diharapkan kehadirannya untuk datang ke dalam gedung gereja untuk penyematan sasaran pelayanan GBKP. Udah banyak. Saudara-saudara kami dari kategorial Saitun, kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, pengurus PJJ Galatia, Korinti, dan Filipi, kami undang untuk masuk ke dalam gedung gereja. Kita mau menyematkan pin pelayanan sasaran pelayanan gereja. Foto. Ya. Untuk semua pengurus PJJ, pengurus kategorial, kami persilahkan untuk maju ke depan untuk penyematan pin sasaran pelayanan gereja. Untuk seluruh pengurus PJJ, pengurus kategorial, kami undang untuk datang ke depan untuk pelaksanaan penyematan pin sasaran pelayanan GBKP. Mari kita kerina, pengurus PJJ, baik Korinti, Filipi, dan Galatia, kategorial KKR, Permata, Moria, Mamre, dan Saitun, kami undang ke depan untuk penyematan pin sasaran pelayanan gereja. Untuk semua pengurus, untuk semua pengurus PJJ dan kategorial, kami undang untuk datang ke depan. Semua pengurus. Untuk acara selanjutnya, bersiap-siap, kita akan berkenalan dengan detaser kita yang baru. Bersiap-siap untuk acara perkenalan dengan detaser kita yang baru. Selanjutnya nanti akan kita dengarkan juga pamitan dari saudara kita yang telah diwisuda kemarin. Oke, selanjutnya kita masuk ke acara perkenalan dengan detaser kita. Man kam detaser kami, kami undang kam ke depan. Dan pamitan dari teman kita, adik kita, anak kita Yosua beserta keluarga kami undang ke depan. Untuk keluarga dari detaser dan keluarga dari abang kita Yosua, kita undang hadir di depan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Me semangat denga. Lenga kita melihe, me lenga me. Lenga ya. Jadi, bujur, si pertama lebe sikataken bujur man Tuhan. Janah bujur ka ikataken kami man kesempaten enda, enggo iberekenndu kami kesempaten guna banci tedis i lebe enda, gelahna kami perkenalen diri. Jadi gelarku, gelar kami Afin Geovani, mergangku Purba, Purbana, Purba Karo-Karo, janah kami bere-bere Perangin-angin Kuta Buluh Simole. Ya, enda me beru Saribu ndai, si sebelah kiriku enda. Jadi kami empat sembuyak, telu diberu, sada dilaki, aku si nguda, si nomor sada ia pandita i Klasis Kuala Langkat, si nomor dua ia tading i Semarang, enda jelmana. Sebelah kiriku e. Jadi si nomor telu ia kuta, si nomor empat aku jelmana. Oke, jadi kami kurang lebih enggo lit 4 tahun melayani sebagai tenaga detaser. Ya, jadi si 4 tahun e kami melayani i Klasis Kuala Langkat. Je denga ngenca, e maka seh kami i Pulau Jawa enda sebuah pengalaman si mbaru kel akap kami. Bage tentu dalam berbahasa, dalam kebiasaan, enggo pasti berbeda. Adi banding-bandingken ka kari ras daerah si enggo ilayani kami i daerah Langkat, bage tentu kari jenda perlu ka kami beradaptasi. Ya, jadi enda me kami anakndu, i bas kekurangen kami ula tembehindu, siajar-ajaren kita, bage, siajar-ajaren kita sada ras si debanna, sikeleng-kelengen kita, sitatang-tatangen kita. Jadi em pengarapen kami melayani i tengah-tengah runggunta, runggun Jogja enda, tepatna kari kami itempatken i GBKP Perpulungen Solo. Em si enggo itentuken ras itetapken moderamen rikutken SK. Jadi enda mungkin perkenalen singkat si banci peseh kami, ganjang terukna kari orat tuturta, kenca dung kari acara enda adi lit denga waktuta, siban kari orat tuturta. Ma bage? Bujur. Oke, selamat melayani man kam detaser kami, menyala terus dan cepat beradaptasi. Bujur. Selanjutnya kita masuk ke acara pamitan dari keluarga abang kita Yosua. Ya, salam mejuah-juah. Bujur ninta man Tuhan i bas kesempaten erpagi-pagi enda. Bage pe bujur ning kami man bandu kam BPMR si ngebereken kesempaten man kami guna erbelas sitik i lebe-lebe enda. Situhuna kami enggo piga-piga kali ibadah i jenda, tahun 2010 asum anak sintua kuliah i Jogja enda enggo kami reh, tahun 2015 anak singuda kuliah i jenda enggo kam kami reh. E maka i bas kesempaten enda, pamit kami perbahan anak singuda, enggo dung kuliahna telu wari si rebih, tanggal 23 enggo wisuda i UGM. Kebetulan ka enggo ka ilulusken pemerintah ia banci jadi ASN. Alu bage maka pasti nge pagi itadingkenna Yogyakarta enda. E maka pamit kami dingen ngataken bujur, sebab igejapken kami kuga pengepkepndu, kuga pengelayasindu nandangi anak kekelengenta sedekah enda ia ikut terlibat melayani i bas KAKR. I bas kerina kekurangan si pernah ilakoken, mindo maaf kami, ula tama ukur, terjeng bage denga nca lit kengasupenna guna melayani tengah-tengah gerejanta. Jadi, mungkin labo kap salah ni ulihi kami, kami Perangin-angin bere Tarigan, Nora beru Tarigan bere Ginting, kuta kemulihen Talun Kenas Deli Serdang. Namun kami tading i Kalimantan Selatan, i Banjarbaru, Banjarmasin. Enda anak singuda, anak si nomor dua enda si diberu. Tapi kela la ikut merga Tarigan sebab sangana ia seminar i Banjarmasin. Anak sintua, ndai pagi-pagi nge mulihken ku Jakarta, kenca enggo dung rebi ngikuti sukacita besar i bas wisuda anak singuda. Jadi bagenda maka banci ka ipeseh kami sitik i bas kesempatan enda, sekali nari bujur man bandu kam kerina runggun GBKP Jogja enda, si enggo ngepkep anak kekelengenta, ras aku sendiri pe situhuna i GBKP Banjarmasin selaku pertua emeritus. Bage me kuakap banci peseh kami, bujur mejuah-juah, salom, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Perlu tambah. Ada tambahan lagi dari Kambang, Yosua? Iya, kam ngomonglah sedikit. Apa? Ya, shalom, man banta kerina. Dari aku pun mau mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya buat kita semua jemaat GBKP Runggun Yogyakarta. Selama kurang lebih 2 tahun di sini, selalu diterima dengan baik, selalu diajar-ajari dengan baik, selalu diajak untuk melayani. Segala sesuatunya ini juga tidak terlepas dari doa dan dukungan kam kerina semua, kam kerina orang tua kami, begitu juga teman-teman kami Permata dan semua anak adik-adik kami di KAKR, semuanya juga bisa berjalan sampai hari ini juga karena kita semua. Setelah dari sini pun nanti pasti bakalan tetap main ke Jogja untuk beberapa hal, apapun itu nanti acaranya ke sini, akan berkunjung lagi ke GBKP Jogja. Semoga nanti kita masih bisa ketemu lagi, bercerita lagi, tukar cerita lagi, dan senang bersama-sama lagi. Itu aja mungkin dari kami. Kalau sepanjang perjalanan juga di sini ada melakukan kesalahan, khususnya untuk orang tua kami yang kami mungkin terasa kurang sopan, juga kami juga minta maaf. Itu aja mungkin dari kami, dari aku. Bujur. Kapan rencananya berangkat kerja, Pak? Balik dulu. Oke, siap. Kita doakan sukses di pekerjaannya. Jangan lupakan adik-adik di Jogja, teman-teman sepelayanan di sini. Sama-sama tetap, walaupun nanti sudah jauh dari kita, kami percaya Yosua bisa jadi anak yang takut akan Tuhan, menjadi alat Tuhan untuk menyebarkan kabar baik di manapun kam berada. Bujur. Oh ya. Selanjutnya, sebagai tanda pamitan kita, mari kita bersalam-salaman kepada keluarga. Dan sekaligus berkenalan lebih lanjut dengan detaser kita. Mari kita mulai dari sini, kita bersalam-salaman semua. Bersiap-siap, selanjutnya nanti kita langsung rapat koordinasi. Jadi jangan, kami mengundang semuanya, pengurus PJJ, pengurus kategorial untuk hadir di dalam ruangan gereja, karena kita akan langsung melanjutkan dengan rapat koordinasi. Mari kita ajak teman-teman kita yang ada di luar untuk masuk ke dalam ruangan. Untuk semua pengurus PJJ, majelis, pengurus kategorial, kami undang untuk datang ke gedung gereja supaya rapat koordinasi bisa kita lanjutkan. Jam 10.30 langsung kita laksanakan rapat koordinasi. Mari, untuk kam yang sudah ada di sini, saling mengingatkan teman-teman kita supaya masuk ke dalam ruangan untuk kegiatan rapat koordinasi kita. Mari kita ajak teman-teman kita yang ada di luar. Oke, acara selanjutnya kami serahkan kepada panitia juri perlombaan dalam rangka Pekan Penatalayanan. Untuk kam juri, kami persilahkan. Syalom, mejuah-juah. Sesuai dengan kesepakatan kita sebelum Pekan Penatalayanan, maka akan kita buat untuk kehadiran jemaat yang ikut dalam Pekan Penatalayanan dan akan diumumkan pada hari ini siapa yang paling banyak dari tiga PJJ. Mari maju kam ke depan. PJJ Galatia, PJJ Korinti, PJJ Pilipi. Waktu kami persilahkan. Supaya cepat ya, mungkin kami langsung umumkan aja hadiah dan pemenangnya. Tepuk tangan yang paling meriah untuk juara satu yang hadir terbanyak berdasarkan persentasi jatuh kepada PJJ Galatia. Yeay, PJJ Galatia. Mari, dipersilahkan kami maju ke depan. Akan ada hadiah tambahan uang senilai 1 juta dari abang naras kita, Bapak Rio Sitepu. Kami mohon dari PJJ Galatia. Perwakilan dari PJJ Galatia. Oh, gitu. Gitu ya. Mari PJJ Galatia. Hadiahnya sangat besar ini. Mana? Oh. Kepada diaken kami, Dieta Singarimbun si mewakili, dan kepada juara dua akan kami bacakan hadiah yang terbanyak jatuh kepada PJJ Pilipi. Yeay, PJJ Pilipi. Mari ke depan untuk maju menerima hadiah. Perwakilan PJJ Pilipi. Abang kami, Bapak Gracia, dipersilahkan kami maju. Enggak ada. Kalau tidak ada, siapa yang mewakili dari PJJ Pilipi? Dah. Supaya cepat kita umumkan hadiahnya untuk PJJ Pilipi, ada uang sejumlah 500.000. Belum. Gitu. Mari kita, pemenang ketiga jatuh kepada PJJ Korinti. Yeay, PJJ Korinti. Mari, Nande Metia, dipersilahkan kami dengan hadiah terbanyak emkap jatuh kepada PJJ Galatia sejumlah 131 dengan persentase 13%. Yang kedua, PJJ Pilipi hadiah 96 dengan jumlah persentase 12%, dan yang ketiga jatuh kepada Korinti dengan jumlah 125 dengan persentase 8%. Hadiah yang pertama diberikan oleh pendeta kami kepada PJJ Galatia. Udah. Pemenang yang kedua diberikan oleh Pertua Emeritus abang kami, Bapak Esi Sebayang. Oh, lagi ngajar. Mungkin diwakili. Oh. Kasih aja ya, Bang Pertua. Juara dua oleh PJJ Pilipi. Hadiah Rp500.000. Juara tiga jatuh kepada PJJ Korinti. Persilahkan kami, bulang kami, Pertua Emeritus, menyerahkan Bapak Angeli Bangun. Total hadiah Rp300.000. Ya, bujur man banta kerina, semoga di pekan berikutnya kita semakin hadir banyak untuk ikut. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. Kami mengundang untuk semua pengurus PJJ, pengurus kategorial, majelis, untuk datang masuk ke dalam ruangan gereja supaya rapat koordinasi kita bisa kita laksanakan segera. Sekali lagi kami mengundang seluruh majelis, seluruh pengurus PJJ, seluruh pengurus kategorial untuk datang masuk ke dalam gedung gereja supaya rapat koordinasi dapat segera kita mulai. Bujur. Mari siahken kerina pengurus, pengurus PJJ bage pe pengurus kategorial, gelah si-WA-ken masuk ku gereja enda, bage pe sibenaken kerna rakorta. Bage pe man kita kerina serayan Tuhan si i belakang, gelah ersikap kita kerina masuk ku ruang gereja enda, gelah sibenaken rakorta. Gelah banci sicicil sibenaken, la kari dung asa sore. Enggo isiapken panitia kerna man siangta, bage pe kopi untuk kita membersamai i bas rakor enda. Gelah